Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, ono de. Añár báiyor sualor juab, e mosala yiánor mazé maiyatolla sodka gorón ar maiyatolla dua gorón, yíattún aró afzol amal ar nái. Maiyatolla bóliyoré beci bála de ki dua gorón, yar baade sodakat gorón. Zeéne fare, zeddúr fare eddúr. Hás gorí maiyator fuain suain zetará asón, ricta kurum, onará maiyatolla beci beci dua goríba. Dua goríbolla hámaha uzur zorurot no, thaimor zorurot no, uiththé boiththé górot, bazarot, marketot, rastat, mosjidot, ze hono zagar mazé maiyatolla onará dua goríba. Sobse afzol ciz óilde ki maiyatolla dua. Tar baade dusra dorojar mazé sodaka. Zeddúr fare eddúr, zeéne fare éne maiyatolla sodaka goríba, sodakat ín foóñsibo. Yián mazé hono cuba nái, cók nái. Faille umra goríba, faille hoj goríba, maiyatolla, maiyat ín zodi hoj no goré de óile, umra no goré de óile. Kéyal goijjó né hotá? Ín maiyator hañsé foóñse. Añárar decór mazé hodin gulú goré, córiyotor mazé nái de hodin ciz baráiyore goré, zendilla niki Kuran háni. Maiyat mori gilé goi, íballa Kuran fora don, hótmo fora don, tar baade asé, ín bóle sóab foóñse maiyatolla, eén teén hodin zina, tahalil, tahalil abar, maiyatolla tahalil. Abar nomaz dua fori no faille, ín bóle hát bodola bodoli gorí ore, ín ki hoó de, hát bodola bodoli gorí bóle firiya de de bóle. Al iyadu billah, ya akhwan. Allah taala añára bekkúnore hedayet gorouk. Zin Kuran hádisor mazé nái, ín barai barai hottú hottú aní hoóide no fari kuttá kuttá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من صدقة، إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو لها." Hádis wadeh. إذا مات الإنسان أو إذا مات بني آدم hoilé hoó, أو إذا مات العبد انقطع عنه عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Hádis wadeh. Zeéñtte manúic mara za, mara zonor baade ze duniyar ze honó ciz ín bekkún hótom ói zagói. انقطع، خلاص، انتهى. Illa hoekkán ciz maiyator fúañti tákibo, tuñí duniyat táki kissú sodakat gorí giyó, bála ham gorí giyó, ín tuáñr fúañti, tuáñr faida, tuáñlla bóli faida mone óibo koboror mazé. Koboror mazé tuáñre faida dibo de ciz ín. Endilla hodin elóm, tuñí kitab lekí giyó, fotowa diyó, tar baade asé, endilla endilla bála ham ókkol tuñí duniyar mazé rakí giyó, kitab uggúa lekíyore, endilla ze honó cizor bála ham onere rakí giyó. En hodin elóm, ze elómottún koume faida fa. Bin Baz rahmatullah alaih hoduggún fatawa diye, Bin Usaimin rahmatullah hoduggún fatawa. Kitab lekí giyé, fatawar kitab, tosnifat, touhidor kitab. Ín bekkún ya maincé fori fori ettú faida utharo. Ei ín de asé koboror mazé foóñsibo. أو ولد صالح يدعو له. Uggúa nekkar fua duniyar mazé rakí giyé. آناء الليل وآناء النهار, dine raite. E ma bafolla dua gore, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Ma bafolla dua gore. Nekkar fuaye. Ín koboror mazé foóñsibo. Etolla, maiyatolla sobse afzol ciz óilde ki dua. Yar baade zaiyóre sodakat. Añár báiye zainto saádde, añár uggúa sasa mara giyé, añár sasado báiyain bóinain de kissú bafolla hána goittó saár, ín hána ibá ki eçé Saudi Arobot goríbo náki kemfor mazé ocáhai zetará manúic asé gorib guruba fukara ókkol eçé goríbo? Yíanor juab, asóle hákikotor mazé maiyatolla añárar decór mazé zibá uggúa rowaj hísabe hána goré. Bolke Saudi Arob mazé uggwá endilla rowaj boi giyé de, hono góror mazé maiyet óile, gór yíanor mazé 3 din foijjonto aza sole, tar bade asé ede hána sole. 3 din foijjonto hána de, uñth zora, tar bade sóol zora, zattú zeddúr toufik asé ere maincóre hána hába, aza goitte asé manúic unre. Ya ikhwan, hada gair mashru. Aza hoóde íba telifónor maiddóme do. One koborostánor mazé, mokbarar mazé zaiyóre, jonaza foitto giyó, íbare dofon goitto giyó, tuáñr hók tuáñttú adai ói giyé goi. Ede egana guccí zetará asé, ítarare tuñí ítarare tosli dor, cánti dor. Telifónor maiddóme, rastat, ze honó thaimor mazé, hámaha ítarar góror mazé zai, mojlis gorí boi, hána gorón, ek din, dui din, tin din aza, sistem íba gaire mashru ya ikhwan. Yían hottú enne hoi no fare, hondilla sole de, keén de, yían Allahu alam. Yían masdar ki buzí no fare, marja ki. Asóle telifónor maiddóme kafi. Bái, yáte zattú toufik asé, íba onora zaiyóre, ze rasta gáñça ze durot fare, durottún dua salam diri tarare tosli do. Kiyal goijjó né hotá? Moot hoóde yían bekkúnolla. Añáttun din mori zaga foribó, bekkúnottú mori zaga foribó, aijja hailla dure sóore. Endilla tosli don. Yíanor nam óilde taziya. Toi, uggwá sahih hadis sharif, Hazrat Jafar ibni Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu gozwaye Mu'tar mazé, Urdunor mazé, Camor mazé tañí cóhid óiye. Gozwar mazé, larair mazé. Tañí sahebzada Abdullah ttu rowayat hadis sharif íba, tañí de asé nokol gorer de, lamma jaa jismanu Jafar ibni Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu lamma qutila fi ghazwati Mu'ta fi ardi Sham ila al-Madina, amara an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam ahlahu an yasna'u li ali Ja'far ta'aman, qala, li'annahu atahum ma yashghaluhum. Hadis sharif íba Tirmizi Sharifot, Abu Dawud Sharifot, Ibne Majah, tinnó hadisor kitabot asé. Hadisor muhaddis Nasiruddin Albani, tañí hoiyé de hadis íba darajatul hasan, hukmul hadis. E hadis sharif íba Hazrat Jafar zette óre cóhid óiye, mulke Camor mazé zette Modina Corifor mazé ainné tañr jismanore, tañr murdari riya, tar baade de asé Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ahalore, Hazrat Fatima radiyallahu ta'ala anha, nizor bibi aindore riya, tuáñra kissú hána giya redi goró, tar baade iín de asé Jafaror góror mazé de goi. Kiyá ítara kafon dofonor mazé moshgul, tarattú hánar hajot. Buijjó né hotá? Ziín añárar decor mazé rowaj asé. Alhamdulillah, añára Bormar mazé hodin ciz, coriyot mote hodin ham asé. Honó góror mazé maiyet óile, egana guccí dhaka bazaror maincé hána tána goríyore, ó maiyetor góror mazé di feçá. Ei yíanor ligi moshru coriyotor mazé. En no dekí, uite uite egana guccí bekkún maiyetor góror mazé aiyóre, ettú hána hoón, sóol zoron, goru zoron, iín bilkul najayez. Allar fana, Allah hefazot gorouk bekkúnore. Bolke maiyetor góror mazé hána di feçaibálla hoiyé de, forosi maincé, jirane, egana guccí, e hadis íbar duara sabet. Tayyib. Ehón añí hotá yián hoibálla saidde, maiyetolla sodoka gorón yián moshru. Ónora añárar decor mazé zendilla 4 dinna, 40 dinna fatiha hoi zendilla nirdárito gorí tai, din thík gorí gorí zibá hána hába, endilla gorí no gorí, zendilla niki azar mazé hána hába, endilla gorí no gorí, zián Kuran hadisot nai. Endilla one sóol uggúa zorai, goru uggúa zorai, uñth zorai, tar baade asé gusto hodin bák gorí, bák gorí, bák gorí, kurbainna goru bák gorí fán, miskin ókkolore bák gorí do. Eno faribá, ekkubare rañdíyore, tar baade asé goru fua miskin ókkolore, madrasar tullab ókkolore, endilla de asé, osahai manúic zehún asé, ítarare onora hána hába, hono osubida nai. Yiánor mazé sóob. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, "ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا." Bála maincór ousaf óilde ki, endilla miskin ókkol, endilla koidi ókkol, zetará ziyán hánar mazé, ítara femili ókkol de asé, ere góror mazé, osahai, buijjó né, ítarare hábo. Endilla etim ókkolore, fukara ókkolore hána hábar, yián óilde ki bála maincór ham. One há sodakar niyote goru zorai, uñth zorai, sóol zorai, hána hábo, miskin ókkolore, fukara ókkolore, Yián beci bála ham, yián sowab foóñsi, yián hono ki nái, cók nái, kintu thaim thík goríyore, 4 din ne, 5 din ne, Fatiha buli hoiyóre, yián córiyotor mazé nái. Toi bái, ó hotágan buzibálla sar de ki Saudi Arobor mazé beci bála óibo, náki kemfor mazé beci bála óibo? Toi yián sual yiánor juab óilde ki, zeçé miskin fukara beci, zaga yiánor mazé afdol beci óibo. Zodi Saudi Arobor mazé fukara masakin zodi kemfottún aró beci óiye de óile, eçé beci afdol. Zodi kemfor mazé zodi fukara masakin ókkol, etim ókkol beci óiye de óile, eçé afdol beci. Kiyólla hámaha maiyatolla ziín sodaka gore, síin hámaha folana zagat gora foribó endilla hono dóra bañdá nái. One ze hono zagar mazé one maiyatolla ki gorí faribá? Sodaka gorí faribá. Ín decót ók, eçé ók, oçé ók. One sodakar niyote goríba de, fokot. Kiyólla sodaka íba mocru córiyotor mazé. Acá gorí eddúr foijjonto one sualor juab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.